Башкорт халкының бүйек ялгызы Шәйхзада Бабич китап турында бына ни дип әйткән. Ап-асыктыр һәр вакытта, эй китап бакһам һиңә, ысын нигедле ердән күп белемдәр бир миңә. Калмагыз, мин Утягулов Айрат Альберт улы. Аллаһ мәктәбенең 5-нче классында белем алам. Миңа 10 яшь. Башкорт халык океанының иң көчле кеше. Борын заманда бер эт яшәгән ди. Көнкүреше арган. Эт үзенә хуҗа эзләп киткән. Елга буенда ага бүре сораган. Бүре агай, иң көчлеме? Мине үзеңә алсы дип үтенгән. Бара торгас, бүре шып туктаган. Әйдә касаяк, ана аю килә, ул миннән көчлерәк, дип сөйгәнгән бүре. Уның куркак икәнен күреп калган эт тәүгә аюга уның арытланга китеп караган. Иң адактан кеше эргәһенә килгән. Кешенән дә көчле юк, мине үзеңә ал, хамсы дип ялынган ул. Иң көчле кеше дип эт уңа манда хезмәт итә икән. Һаумыгыз, мин Утагулова Изра Альберт кызы. Аллаһ мәктәбендә 6-нчы класс укучысы. Башкорт халык хикәяте. Борын бер заман бер аю урманда тургай тотып алды ди. Тукта әле, 3-нче көн төлке йөрәк тотып алуы менән мактангайны. Мин дә уга барып мактанайым әле ди. Аю тургайды тешләп төлке янына килде ди. Төлке уның тургай тешләп мактанырга уйлап килүен әллә кайдан укый дип тора иде ди. Төлке, аю тук капканың нимә булай дип сорады ди. Аю тешләрен кыса, биреп көбә. Тургай, дине ди төлке. Бердә генә ишетмәем шул. Таш яктап йоклагайным, колактарым тонган. Шәбрәк әйтсе, дине ди төлке. Тургай, бердә генә ишетмәем шул. Авызына һыу уртлаган кебек һөйләйһең. Әзрәк асыграк әйтсе, был юлы аю авызын тутырып әйткәйне, тургай дигәйне, авызындагы тургай пыр итеп осты ла китте ди. Шуннан һуң төлке аюга акыл өйрәтмәкче булды ди. Һиңа тургай дип әйтмәскә ине, ә кош дияргә кирәк ине. Шуннан кире һинең авызың да асылмас ине, тургай да осмас ине ди. Башкорт халык хикәяте казлар нигә ала булган. Бынан бик күп заман элек олатайларыбызның олатайлары малай сакта, өләсәйләребезнең өләсәйләре кыз вакытта казлар гел ак булган, ә ала каз исем генә булса ла осрамаган ди. Ала казлар Котхос Котый дигән бер кешенең явызлыгы аркасында гына килеп сыккандар икән. Котхос Котый сабый балаларды урлап, ете урман, ете диңгез артындагы диюләргә илтеп кала торган булган. Бердән бер көндә менә шул Котхос Котый Халимә исемле бер бите уай, бер бите төн кебек олы кыз баланы урлап, тимер ситлеккә бикләгән дә, үзе башка балаларды урларга дип китеп барган ди. Алдан ул ситлек эргәһендә сихырлы акташтар кала торган булган. Бу таштар ситлекте хужагы килгәнсе аклап торалар икән. Акташтар тын гына ятыр, ә инде ситлеккә ябылган бала уннан берәй ничек сыга калса, шунда ук уга ташланып, аяктарына ябышыр булгандар. Мискин бала кузгала ла, кычкыра ла алмай, катып кала торган булган. Ә Котхос Котый бер китсә, азналар, кайгы сакта айдар буе йөри икән. Халимә бахырана шул ситлек исендә утыра, уның бында икәнен беркем дә белмәгән ди. Ул шундай тоткын булып утыра торгас, ябыгып, юнышкы гымак булып калган, алгы йөзе карыга кабышкан.
Ситлек сығып асырлык түгел, ситтәре бик нык, түшәм кебек нәмәһе бик бейек булган. Тик ишеге астында каз бәбкәһе хыерлык кына бер ишек бар икән. Нигә мин каз бәбкәһе булманым икән? Ошо тишектән сығыр да китер инем, дип илай икән Хәлимә бахыр. Зарыгып ултыра торгас, Хәлимә кибеп, бәләкәйләнә башлаган. Шулай бәләкәйләнгәндән бәләкәйләнә барганда, йомыртканан яңы гына мырылдап сыккан кара каз бәбкәһе кеүек булып кына калган ти. Аяктары урынында каз бәбкәһенең тәпәйдәре, кулдары урынында бәбкә канаттары ти. Хәлимә шатлыгыннан әле кавырһыны ла катып итмәгән бәләкәс кенә канатланаһын каккалап, ишек астындагы тишектән тышка килеп тә сыккан ти. Теге сихырлы таштар каз бәбкәһен күрһәләр дә, буның Хәлимә икәнен белмәгәндәр. Бу каз бәбкәһе кайдан килеп сыкты һуң ул әле дип хайран калганнар улар. Ни эшләр икән бу дип, уны күзәтеп торгандар. Каз бәбкәһе яй гына киткән дә киткән. Шул ердә теге ак таштар каз бәбкәләренә әверелеп, Хәлимә артыннан төшөп алгандар да вақтырып киткәндәр ти. Хәлимә бер елга буена барып сыккан, яр башында бик күп каз күзләренең бәбкәләре менән емләп йөри икән. Хәлимә шулар араһына барып һыенган. Ләкин ыҡсым каз бәбкәләре был ят бәбкәне суҡырға тотонғандар. Хәлимә улар менән талашып тормаған, ситләшкән дә улардан ары китеп барган. Шуннан ул йылғаға төшөп алган да йөҙөп киткән. Ә бәбкәгә әүерелгән теге сихырлы таштар Хәлимәне күҙҙән юғалтып, ситлек янына кире ҡайткандар да аҡ ташҡа әйләнгәндәр ти. Ләкин Хәлимә үҙенең әүелге хәленә ҡайта алмаған, ғүмергә ҡаҙ булып ҡалған ти. Уның баяғы ысын ҡаҙ бәбкәләре суҡыған ерҙәре ала-ҡола булып ҡалған икән. Ә үҙе оло ҡаҙ булып ҡоя баҫҡас, бәбкәләре лә уның ала булып яралған икән. Бына шунан башлап донъяла ала ҡаҙҙар үрсеп киткән имеш ти. Берҙән-бер көн дүртәүләп былар ауға киткән ти, күп ерҙәрҙе үткән ти, күп йән алып шатланып, ауҙан былар ҡайтҡан ти. Аулап алған ҡоштарҙың араһында бер аҡҡош, аяҡтарын бәйләгәс, башын ҡырҡып ташларға, бабайыбыҙҙа ҡайрағас, ҡанлы йәшен түккән ти, үҙ-зарына әйткән ти. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡушынан түгелмен, йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, беррау аяҡ баҫмаҫтан, ҡуш булырға яр эҙләп, ерҙә һис кем тапмағас, бүтән йәндән һайларға, берәүһен син күрмәгәс, күккә осоп яр эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп, үҙенә яр һайлаған, икеһен дә арбаған. Бар ҡоштарға баш булған, Самрау атлы атам бар, ике балаһы булды, балаһын ла үҙе лә, һис ауырыу күрмәгән, һис берәүһен үлмәгән. Әлелә батша атайым, ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Мине бүлеп ашап та, сәйнәп мине йотоп та, барыбер аш булып һәйнмәмен, һис аш булып һәйнмәмен. Йән шишмәнен һыу алып, әсәм тәнем юҙҙырған, үҙ нурына һуғарған. Барығыҙға бирҙәле ҡояш тигән әсәм бар, ебәрегеҙ һеҙ мине, атам барыбер табыр ул, килеп яулап алыр ул, Самрау тигән батшанан алтын сәсен тарғаһан, нурға инде күмәмен, күмер ергә нур бирәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ һеҙ мине, илемә мин ҡайтайым, йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп китәйем. Рәйес Түләк бәйге. Оло түңәрәктә аттар саба. Мин шаҡ ҡатып торам аптырауҙан. Ҡара ат үткәндә лә ҡара туҙан, аҡ ат үткәндә лә ҡара туҙан. Оло түңәрәктә аттар саба.
Сапкан һайын саң куйра бара. Бына берсә айырып та булмай, кайһы ат ак, кайһыныһы кара. Бәйгеләргә шаһит булганым бар. Бәйге күргән һайын канатланам. Тик аттарҙың канатһыҙлығына күңел күнмәй, ризалашмай һаман.